Nolenzima. Ayikho enzima kulona. Besiyazi. Ithini lo yakho bra uqhubula ngokudlala? Hayi ngisecute sabukeka ayisendile uStoro. Lelifuna ngixela yona Eastern Cape Lungani. Ingozi Lungani. Ngakuthi na kwela ku 60 Lungani. Kulumke bani Eastern Cape uthetha ngabani isikolo uthethini? Eastern Cape whole in South Africa whole. Kwa-amateur kwa-professional? Naphi na Lungani. Ufuna kuthini wonke umuntu makanyuke okanye ahlise ithi mabajime basuka ku-60 isigebenga nguwe? Basuka. Uyifumene i-SA title yakho skoro? Hayi ngithathile. World champion. Emfethu udlale kwa-quarter finals, wadlala i-semi-finals, wadlala i-finals, zonke zi-knockouts. First round zonke skoropo. Emfethu khawusicebise mani ngoba nathi kaloku udala sikula manqindi. Yintoni into ozayicebisa? Bayimfihlo utsho uthi awuzoyithetha. Omekeke kuwe bawuyifihlo isithuzo emadoda amacangaka skoropo. Njani ungabetha abantu lamaqabanga eskoropo 14 ucabacabanga yo usisigebenga somni training I suppose. Training and discipline and focus. Mindset about focus and stay disciplined. Story abantwana base-Eastern Cape baninzi ukufa abantwana abanengxaki ezininzi, abanye they coming from difficult backgrounds, abanye they don't have any hope. Yintoni into ongazibayicebise yona ngawo ngoba ngoku xa uyi-South African champion we're not surprised because you are the world champion. It's like Skoropo at your age already. So usenza zonke izinto kushota nje ngokuba mawugqame kwa-professional kwa-international. But I'm not saying bafuneka unyuke. uTamsiana is a very smart guy wase-Somerset. Nguye umuntu owaziyo amanqindi onenzileyo nangenhlobo. Ipoint yam endizama uyithetha into yokubana iphupha lakho yintoni ngokuskoropo? People are people are be world champion. And without a coach, my coach see our coach babes. Sikhula soyithule losiqala from na 10 years engikhulisa nhlala endlini ngomzali wami endenzela yona ngileba ndenzela yona. Khangathi ba onotata kodini nomama unantoni ngikhulise ngothando nento yonke ndabulela kakhulu coach and I'll promise you Kushara and still I'll be a world champion. Into lenzima beke hayile modern besiyazi ntoni mntana.